Nagaland laga Mash Metal Band K3M koi kena third edition Rocka Rolla Music Award te Best Metal Single jiti kena aji Dimapur punchise. Etu award jitia opor Hornbill TV pra band members khan ke kotha kurise. Aibi etu laga ground report sabo reporter Adona Lode. Nagaland nimite ekta bhal khobor, third edition Rocka Rolla Music Awards te Nagaland band, Nagaland represent kuri kena Guwahati te takan jua kali etu award ceremony te takan best metal single jiti kena itya yate Nagaland te Dimapur te wapas aise aro yate takan laga band members logote bi mohan kotha kuribo. Bishi bhag ajikali music genre bi alag alag ase, hoile bi rock and roll nohoile bi etu metal musician artist khan ke bi bishi nadikhe, hoile bi aji mohan aro ekta metal band ke dikhibo pari ase. Chuli bi eneka band khan toh bishi bhag toh metal rock band khan toh chuli bishi lamba puke toh. Anyway, etu apni khan laga etu Rocka Rolla Music Awards laga opor te bi alop jani bole mon ase. Etu actually etu ki laga awards ase? Rocka Rolla etu music award toh hoile one of the biggest awards, music awards in the Northeast. Aro etu Guwahati para every year loi. Okay. To etu Rocka Rolla laga music awards te kiman categories nishina ase aro kiman states band khan aina etu nominate kuri kena select kuri la ase? I think etu 17 categories te thakise etu. Aro ama khan toh K3M, by the grace of God, ama khan pasta category te nomination hoise. Aro Isor morom para ama khan etu ekta best metal single te ama khan win hoise. Acha, mane etu Rocka Rolla tu purely on metal and rock laga ase mane? Oh, hoi, etu purely rock and metal ase. Thik ase, so osor logote bi ekta hudi sabo, apni khan laga band la opor te alop jani bole mon ase, etu age te koise K3M, aro etu music, apni khan la music laga opor te bi bishi bhag apni khan etu original he play kuri na, na keneka ase? Thank you so much. We are K3M and we are a mash metal band. And then, yeah, we play original as well as cover songs. And K3M tu 2008 te form kora laga ase. Yes. 2008 te form kuri kena itya tak apni khan 2024 tak etu survive kuribo para tu bishi bhal kotha. Apni khan laga band te kiman members ase? Etu band members tu four ase, yeah, including our band manager here. Yes, and then a team member also there, management team. Yes, two. Etu apni khan itya etu Children of Laser God koi kena etu apni khan play kuri na aise koise, to etu la meaning tu alop jani bole mon ase. Children of Laser God tu ki la hisab te lyrics tu? Actually, Children of a Laser God is about, you know, children with special needs. It portrays the plight of the children with special needs. Etu, actually, I was inspired to write this song because I had a brother, late brother, who had a medical condition called cyclothymic disorder, no? Etu thaka, etu para, etu manu para, you know, social marginalization eman thake na, bhal para etu alag different view kuri thake na, etu nimite etu they are second to none. So we should treat them with equals. Etu hisab te na, etu inspire kora likha laga ase. Yes. Anyway, to yate sir logote bi ekta experience apni khan etu first time eneka music awards te participate kuri ase na, na aro experience bi keneka thakise? Acha, thank you for this time. Etu moikhan last year, maybe August, no? August te bi Governor's Award te tate nominate kurise aro this is the second time, I think, for us. To tate even participate kuri kena ekdam we had a great experience. Aro mohan ekdam enjoy kuri kena, organizer khan para bi ekdam khushi pai kena mohan tate ja toh na, khushi pai kena mohan ekdam aram se sob ki ki hoile bi ekdam smoothly jaise. Aro etu program te ami ekta personally experience kura toh, I witness a lot of good band. Tahan gana bi ekdam strong para tahan ami khan ke entertain kurise. To ekdam tahan organizer khan bi thank you koi di ase. Aro Yes, really, we had a great experience. Thik ase. To ine to ajikali bishi bhag to rock aro etu metal khan to bishi bhag to band khan bi bishi nathaka hoise. To apni khan to 2008 pra form kurina etia tak ahina ase. To etu music laga opor te bishi bhag to metal nohoile bi rock koise koile ekta dirty music nisna bi kunba manu koi. Etu tu ekta ena koi. To etu laga opor te nohoile bi aro youngsters khan ke music tu genre tu alag alag ase, nijor laga taste opor te ase. To etu youngsters khan ke bi apni khan etu etia tak iman diri survive kuri kena, iman bonding thaki kena continue kuribo para la to kinika ahise aro ki message dibole mon ase? Youth khan laga message to ami khan la frontman pra dibo. Hoile bi ami khan, manu khan pra dirty music kowa to ami ekbar kobo mon ase. Music to metal hoile bi alag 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 genre thake. Aro metal doesn't mean etu biya ase koina nohoi. Moi ekta metal bajai kena ekta positive message bi dibo pare. Etu nishina ekdam norom music bajai kena sabse worst negative message bi dibo pare. So it's not about the genre. It's about the message in the song. And it's about our attitude. Okay. Acha, apni ekta message nohoile bi add kuri dibole mon ase? Okay. Dream big, you know, stay humble, and then, you know, work hard. Yes. And then, you know, stay away from substance abuse. That's for the youngsters, yes. Thank you so much, mohan ke time dia karne. Itu ase K3M koi kena, itu metal band ase, Nagaland pra represent kuri kena, one of the biggest itu metal music awards te participate, takan ke nominate kuri kena, best metal single itu jiti kena, itya yate Dimapur te ahi jaise, aro ekta bhal khobor tu, takan iman sal 2008 te form kuri kena, itya tak bi takan laga band tu nabhangi kena, itya tak survive kuri kena, takan music laga, takan laga genre hoile bi loi kena, itya Governor Awards bi paise hoise, aro itya North East te Rock-a Rolla Music Awards te jiti kena itya wapas ahi ase. Enika khobor aro update kuri thakibo, moi Adonai Hare, with camera person Wang, for Hornbill TV, Dimapur.